Donc, amis internautes, bonsoir, bienvenue sur la page de l'Express Maurice. Donc, actuellement, je suis à The Meetup à Cascavelle. The Meetup, c'est une salle de bowling, mais aujourd'hui, c'est un tournoi qui a lieu, et un tournoi de bowling organisé par le District Council de Rivière-Noire dans le cadre des Jeux de l'Ouest, les Jeux de l'Ouest qui bat son plein actuellement. Donc, suivez-moi à l'intérieur de The Meetup pour voir un peu l'ambiance des Jeux de l'Ouest et aussi du tournoi de bowling. Une première, je vous rappelle, dans les Jeux de l'Ouest. Apre 19 an, nou pe reorganiz Jeux de l'Ouest. E se vreman, se enn gran fierte pou la rezion de l'Ouest. E District Council Rivière-Noire, e nou organiz sa. Me mwa, mo kapav dir ki enn gran sikse. E mo gagn kolaborasion tou le 13 vilaz, e tou mo bann koleg konseye, tou bann village council. E seki pli interesan dan sa Jeux de l'Ouest la, e sa lanbians ki ena ant 13 vilaz la, extraordiner. Nou finn arive, pandan ki nou pe fer nou bann aktivite sportif dan bann diferan disiplinn ki nou organize, nou, apre mi parkour, nou finn integre bowling. Se seki nou pe fer azordi, konpetision bowling, tou le 13 vilaz. E nou finn gagn lokazion zwenn propriyeter Wonder Bowl. E mo'nn zwenn li dan mo biro, nou fer enn sesion travay. Li ofer nou sa plas la free pou 3 zour. E mo kapav dir se enn zafer extraordiner. An mem tan ki nou pe organize, me mo trouv plis motivasion, mo get football, volleyball toulezour, bann zenn bien motive. E mo panse, mwa, ki nou gagn rezon organiz Jeux de l'Ouest, e mo lapel se li bizin atraver lil. Nou kone spor ki nivo ti arive, sa gouvernman la pe met boukou lanfaz lor spor, e bann district council, e mo swete bann minisipalite osi, nou bizin donn mem lexanp, e nou al dan sa direksion. Alors, tout d'abord, je suis une grande passionnée de sport et le bowling est considéré comme un sport. Donc, on a eu la grande occasion de collaborer avec le District Council pour les Jeux de l'Ouest en 2025. Et donc, du coup, c'est pour ça que ce soir et demain pour la finale, Wonder Bowl organise le tournoi de bowling pour les Jeux de l'Ouest cette année. E le bowling, koman inn introdwir dan le Jeux de l'Ouest, ki premie fwa dan listwar de Moris, nou reysi met sa dan enn ze ofisielman. E kan nou pe koze, nou pe koz inpe bann spor an zeneral avek la District Council. Mo'nn propoz zot, mo'nn dir zot, me kifer zot pa met enn konpetision de bowling isi, deza ena enn sant de bowling a Cascavelle, me poukwa pa fer bann dimoun de Lwes kone ki savedir osi le bowling. E donk, bannla inn akeyir nou, inn dir nou, ok, nou fer enn plan travay, nou gete ki kapav fer o pli vit posib, nou met li. Donk, avek le District Council, mo'nn fer enn travay vitfe pou mo kapav met enn mizanplas avek mo bann lekip dirizan. E nou ena pa mal de zwer ki pe vini. Nou ena tou rezion, plis nou ena lekip staff e bann councillor. An zeneral, nou ena 150 personn ki pou pratik le bowling la pandan 2 zour. E avek tou mo kamarad, Misie Kem Mazotou, le prezidan District Council. Donk, li ankouraz tou so bann staff e li ankouraz mwa osi pou fer sa vinn enn sikse.